Күйіргәҙі районы Яҡшымбәт ауылында йәшәүсе ҡәҙерле атайыбыҙ Йәғәфәр Ғимал улысын Булатов күркәм байрамы 65 йәшлек юбилейын билдәләй. Был хаҡта беҙгә юбилярҙың балалары хәбәр итә. Ҡәҙерлебеҙҙе ысын күңелдән ҡотлайбыҙ. Атайыбыҙ яҡшы күңелле, абруйлы, ихтирамлы, өлгөлө кеше. Уға ныҡлы һаулыҡ, шатлыҡ ҡыуаныстарға төрөнөп, әсәйбеҙ Мөнирә Ғайфулла ҡыҙы менән бер-береһенә терәк булып, балаларының изгелеген күреп, оҙон ғүмер кисереүен теләйбеҙ. Атай, һинең менән тормошобоҙ бөтөн, аҙымдарыбыҙ ышаныслы. Тормош һынауҙарына бирешмәйенсә, ауырлыҡтар алдында баш эймәйенсә йәшәүҙән йәм табып, изгелектәреңдең игелеген күреп, балаларыңдың күңел йылыһын тойоп, бәхет шатлыҡта, мул тормошта тигеҙ ғүмер кисергә насип итһен Хоҙай. Балаларыңдың һәм йән-йәнсәрҙәреңдең яҡты киләсәген күреп, уларҙың һөйөнөстәренә ҡыуанып, донъя рәхәтлектәре кисереп, яҡындарыңа йәшәйеш сығанағы булып, күңел нуры менән килер көндәребеҙҙе яҡтыртып йәшә. Һин беҙҙең менән йәнәш атлаусы, беҙҙең йоҡобоҙҙы, тыныслығыбыҙҙы һаҡлаусы, бер күҙ ҡарашы менән беҙгә ышаныс биреүсе, көслө ҡулдарың менән ярҙам итеүсе кеше. Һинең сәстәреңә сал да төшкән инде хәҙер, йөҙҙәреңә йыйырсыҡтар ҙа ятҡан. Әммә һин һаман да беҙгә терәк, һаман да кәрәк. Ҡайҙа ғына булһаҡ та, ҡайҙа ғына йөрөһәк тә, йәшәһәк тә иң тыныс, йылы, күңелде аңлатып булмаҫлыҡ көс менән байытыусы урын бер генә атай йорто. Беҙҙе, өс балаңды, кейәү килендәрең менән 6 йән-йәнсәреңде, аралар алыҫ булыуға ҡарамаҫтан хәстәрләп тороуың, иғтибарың өсөн рәхмәт, атай. Оҙон ғүмер бирһен һиңә Хоҙай, һыҙланмаһын аяҡ-ҡулдарың, бәхет, шатлыҡ, һөйөнөстәр менән таҙалыҡта үтһен көндәрең. Ағым һыуҙар кеүек ғүмер үтә, үтһен әйҙә ул гел шатлыҡта. Йәшәү йәме, донъя именлеге, юлдаш булһын һиңә һәр саҡта тип үҙ теләктәрен еткерә Стәрлетамаҡ ҡалаһында йәшәүсе Рәсил улығыҙ, киленегеҙ һәм йән-йәнсәрҙәрегеҙ. Тәбрикләү һүҙҙәренә барлыҡ туғандарығыҙ да ҡушыла. Улар шулай уҡ ҡотлау һүҙҙәренә видеола өҫтәй. Рәхим итеп ҡарағыҙ. Ҡәҙерле Йәғәфәр Ғимал улы, йәғни Йәғәфәр ағай, һеҙҙе ихлас күңелдән етеп килгән яңы йыл менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Ул ғына түгел, һеҙҙең 65 йәшлегеҙ менән ихлас күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ һеҙҙе, Йәғәфәр ағай. Һеҙгә бәхет теләйбеҙ, һаулыҡ, сәләмәт булығыҙ, тыр асанда ла ауырымағыҙ. Балаларығыҙ да барыһы ла уларҙың имен булһын. Уңыштар һеҙгә. Ҡәҙерле атайым, һине ысын күңелдән күркәм юбилейым 65 йәш менән ҡотлайым. Һиңә иҫәнлек, һаулыҡ, ак бәхеттәр, оҙон ғүмер теләйбеҙ. Беҙ һине яратабыҙ. Һәм дә һәр ваҡытта ла беҙҙең менән ҡалыуыңды теләйбеҙ. Хөрмәтле Йәғәфәр Ғимал улы Булатов, телевизор янынан китергә ашыҡмағыҙ, мотлаҡ һеҙҙең өсөн йыр ҙа һайланған.
Рәхмәтлегә ата ясәем. Рәхмәтемне кабул итегез, һезгә йырлар йырым барында. Бәхет шатлык һезгә теләем. Рәхмәтлегә ата ясәем. Рәхмәтемне кабул итегез, һезгә йырлар йырым барында. Бәхет шатлык һезгә теләем. Рәхмәтлегә ата ясәем. Рәхмәтлегә